King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging kupusanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti, anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula, at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko po ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Ing kapayapaan ng Ginoo manatili kaya kayungan. at kekan timurin. Kaligurat kong kapatid, balo ko po, dakalta panalangin king Dios, dakaltaan niya duwan kaya. Paramdam tala pong pasibayo reting panalangin, puluan nakatasana kaniting coronavirus, ilako na sana iting sakit. Patataga na la rin kaya katamong susuyo sa sawp kaya katamo. Pagkaluba nakatasan ng maluwalas sa kabiyayan, batang patuloy lang susopan ding mangailangan karing leleta mo at patawaran ng lasan ng Ginong Diyos. Lubusan alangang Amen. Abe tayo pong ining purian ng Ginong Diyos. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ibuklat mo sana ring matami, ban akilala miya karing kapatad ming matamle puso at misasakitan ing Ginong Jesus. Ban akit dakya kami ing ditakmuman king kasalpantayanan mi king sinubling mebye Gino at king mabibye manggaman king alangang Amen. Pamamasang ibot, king libruring dapat da ring apostol.
King Aldoning Pentecoste, tinalakad ya Pedro, kambera ding 12 apostol, at nga nang migsalitang masikan karing tao. Kabalen na Hudyo, at ikayong sablang manuknangan keti Jerusalem. Pakiramdaman niyo ko, at ipaintulot yung sabihan ko kaya kayo, nung nano ing kabalduga na niti. Tingiran niyo iting sasabihan ko, may malen ning Israel. Jesus ning Nazaret, ya ing tawong tinubod ning Diyos. At ing kayang pangatuburan king Diyos, may pakilalang masala kaya kayo, king kapamilatan ring mala, ding makapagmula lang bagye, at ding waga adepat na ning Diyos, king kapamilatana. Ikayo mismo baluyo iti, pablasang kete mismo busalyo, karin me palyari. Ing Diyos, king sarili ng kaburian at kabyasnan, talaga na ng makapauna, king miyabyeya Jesus kaya kayo. At ikayo, peteye inyang pepaing tulot yung ipakure king krus, ding marawak katao. Dapat pepasublyan ng Diyos, pinigtas ni king upaya na ning kamatayan. Uling e malyari kapilanman, ing bihaga ning kamatayan. Uling sasabihan ng David, ing Gilkea, ikit king ginu, at yu king harapan ko kapilanman, at yu king dani akong wanan, bani ako maligalig. Pauli na niti mesayaya ining puso ko, at ing dila ko daralit yang mitnong tula. Ing katawan ko, miyat danan niya namang matibe kapanayan. Uling ekep kapaing gulot king kaladwa ko, at teme paboren king labwad daring mete, niya mo paing tulot king ingkekang banal, takman niyang kasiran. Pepakilala mo lakanako ring dalan apaing turo king biye, at katman mo ko king tula, uli na ning atsuka king siping ko. Kapatad, nalingad ning ninuman king David, akyakatang pipumpunan, metene at mikutkut, at yupabusal tamo ingkeyang pansyon. Antinaning metong yang propeta, at baluna kinging Diyos pengakot na simpakeya, ing gawa ng kayalilina bilang ari, ing metong karingkeyang palipi. Ikit na ng makapauna ing daptana ning Diyos. Inya ing keyang sinabi makainggil, king pangsubli ng Mebye Kristo, yakabud itang sasabyana, emi paboren king labwad daring mete, makikatawan niyang etakman king kasiran. Binangot met pepasublian Mebye ng Diyos, iti mismong ni Jesus, at ikamingan testigo kami kaniti. Mitasya king wanana ng Diyos, at tinggap ne keya, ing Espiritu Santo, antimoing pengako na ning kayang ikpa, at tinga kakityot daramdaman ngeni, yapin itang kalam, at tutugtog ng labis-labis kaya kami. Ing amano ning Ginoo. Diyos ko, ingatan mo ko, uling kaya ka ko magsantong. King Diyos kakong sabihan,
Ikaw ang kakong bukod, Panginoon. Ika Ginoo, ing bukod kong pibandyan, ing tula akakong kagnasan, karinggamat mo, tsumayap kong kapalaran. Kakupe pakit mo, dalaning biyegino. Kakupe pakit mo, dalaning biyegino. Inggino kakuyang purian, uling kako babiyayang maya pa kausukan. Kakong kaisipan, kayayang tatayran, busal naman ning kabengyan. Eke malyaring kalingwan ning Ginoo, uling parati ang atsuking siping ko, matatag ko at mahugon. Kakupe pakit mo, dalaning biyegino. Kakupe pakit mo, dalaning biyegino. Hinyaing puso ko masayaya at matula. Matulayan ka kung kaladwa, pati pamikakatawan ko panatagya. May paintulot, ing miras ko, king karinan daring mete, ni emoy tulot, king dingke kang kakaluguran, dungdungan de, ing kutkutan. Kakupe pakit mo, dalaning biyegino. Kakupe pakit mo, dalaning biyegino. Hingdalan painturo king be, kako papakit me. Siping mo at tulang alang kapante, ing sahop mo alang magdalang tulang alang kapupusan. Kakupe pakit mo, dalaning biyegino. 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 Pamamasang ibot, king mumuna ng sulot, San Pedro. Ingaw sa inyong iba, ning manalangin kayo. Yo, ing Diyos, amamatol, alang pamangabiran, karing tao. Agpangking depatano, ning balang metong. Uli na niti, gamitan yu, ing mabilog yung bie, ketiking yato. Hapan samantalayan tuknangan, king kagalangan kayo, hantimong ipayo. Ulim baluyo, nung nano ing meging bayad no, ning pangatimawayo, ketambye, alang kabaldugan, ayama na yu, karingke kayong pipumpunan. Ing meging bayad no, metong bage, amalyari milako ulago, kalupan ning ginto, o ning pilak. Mitimawa kayo, kingalang kaparang ulagano, ning sakripisyo ng Kristo, ame nga ring metong abiseron tupang alang dungis, o nanuman kapinsanan. Pinili na nening Diyos, bayuya pamela lang ing yato, at mipakilala yo kareting taulingaldo, halang-alang ke kayo. King kapamilatano, maniwala kayo king Diyos, ape pasubling mie, at pepaligayo keyo. Inya ing kasalpantayanan yu, at kapanaligan, makapamisan ngon king Diyos. Ing amano ning Ginoo.
Jesus, linawan may kaya kami, ing kaya kang amano, at palablaban mo kinlugod din puso mi, kabang pakisabyan mo kami. Ing Ginoo, manatili kaya kayungan, At kaya ka antimorin, pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Aldo ning parumingo, dingadwa karing alagad, papuntala kim baryong Ausandang Emmaus. At inyang 10 kilometro dayo manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari, kabang mipapagsalitala at mikukutnanan, biglayang linapit Jesus at mekiagnan niya karela. Ikit de, dapat ere bitasang akilala. Kitna na lang Jesus, nano ing pipagsalita niyo, kabang lalakad kayo. Tinok nang la, mitmong lungkot, nganat kaya ning metong amiligwan Cleophas, ikayo na mo pong diliyata, karing manok nangan Jerusalem, ing makibalo, karing bage, akay bat-ibat pamong mga palyari karin. Nanong bage, nga nang kinatang Jesus karela. Pekibat da, ding bage mga palyari kang Jesus ning Nazareth, ing profetang mayo paya king dapat at amano king harapan ning Dios at ding sablang tao. Dinimandare ring kaya kaming pamuntok saserdote at ding makatuwanan ning balen, banmiyatulan kamatayan at pepapakure king krus. Ya pa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kanita, itiya ing 3 aldo manibat inyang milyari ita. May bigla kami king balita daring mapilan ababaying kayabemi. Mintala kanu king kutkutan, nanding aba kamaranon at eredisnan ing bangkena. Migbalik la at sasabyan da king menakit la kanong anghel, as sinabi na karela, king mabyeya i Jesus. Mintala naman king kutkutan ding mapilan akayabemi, at makanyan pin ing disnanda. Dapot erya naman ikit i Jesus. Kanita sinabi ng Jesus karela, kapurolyo naman isipan. Hanggang ini iyo papanwalan ing sablang inulada ring profeta, ewari kailangan ing Kristo, dumalan niyang king sablang bage ay ti, bayo ya lungob king kayang kayarian. At selese ng Jesus karela, ing masasabi king sablang kasulatan tungkol kaya. Manibat karing libro ng Moises at karing kasulatan daring sablang profeta. Miraras na laking baryong karelang pupuntalan at pepawagan ng Jesus ing isundo na pa impamaglakad na. Dapat pinigil de ngara, tuki na kayo pamupo kaya kami, na kayo susulong, lalbog na ingaldo at maralumdum na. Anya tinukiyang sinalangi karela. Anyang kasuluran na kim pamangan, kinuwayang tinape i Jesus. Pepasalamat ya king Dios at kaybat pemiraso na ing tinape at binyene karela.
Mi buklat lamata raat akilala re, ya pala i Jesus. Dapat biglayang mewala king panimanmanda. At nga king metong at metong, anya pala balamu milalablab katapuso, kabang pakisabyan na kataking dalan, at lilinawa na kekata ing kasulatan. Kanita mo rin linakadla at migbalik Jerusalem ding adwa. Disnandalang makatipon ding 11 metong at ding aliwabang kayabera asasabing tutuyaping sinubling mebye ing Ginoo te pakit ya kang Simon. Ding adwa katao naman belitara ing milyari kabang dalan at nung makananureng akilala ing Ginoo anyang pemiraso ne ing tinape. Kaluguran kong kapatad, ing mayap abalita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap abak po kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap po. At sana po ikayungan, kita mo keti pisamban, mapilan keti, pati na ring dakal, amanalbe, karing pibale-bale, daking kaya katamong live streaming. Sana po masalese kayo, masaya at payapa kabilyan kayabe daring familyayo. Mayapayabak po kaya kayungan. Total lockdown tamo ngeni keti Betis. Bitasang dapat alang lulwal, makasaraing palengke, alang talipapa, pati drugstore makasara, pati pisamban dapat makasara. Kanya mapilanta mo mo pong atsuketi ngeni. Total lockdown. Isipon ko po, nung lumwat ining pang-lockdown tamo or community quarantine tamo, siguro po lungob na ako mo at magobra anting hardinero. At discovery ko po kasi atin kong green thumb. Tutubo lang ang deng tatanam ko at magguswelo ko pong maghardin. Ngeni. At mag-part-time na ako mong pari. Biro mo po, biro mo. Pwede naman piyagnan detang adwang areta. Eta mo po balo ang gakapilan iting lockdown tamo. Linwat neng linwat. Ating pong sasabing baka mira siyang Disyembre iting lockdown. At potang isipan tayo pong makanyan, makalungkot at makadepress ing kabilyan tamo. Makalungkot po. Aga nakakiiwali ko, magobraya po anting nurse king California, kanya megumpisa ing coronavirus, pe pagbakasyonan de. So bakasyon niya, tsuya bale, alayng gagawan. Mumunang paruminggo at nekasaya, wow, walang gagawan. Kaduang paruminggo, okay mo, nalibriya. Katlong paruminggo, magtakane at mangutang. Kapata Domingo, manggatal ne buldit at enemy pakali. Kalimang Domingo, tinakas ne at linuwal ne. Nga nakanako, makadepress ing alang obra. Panintunan ko ing dating gagawan. So lulungkot tapo, malungkot tamo, keting panga-lockdown tamo, keng panga-quarantine tamo. Kalupada po, reng adwang alagad, keng ebanghelyo tamo ngeni. Melungkot la, sirala pilubluban, depress la, ketang panga-lockdown da Jerusalem. So nanggewada, tinakas la, at minuli la, king Baryuda. Uling talagang sira nolob. At kabang lalakad la, may kiyagnan niya i Jesus Karela. Pota pong
depressed mo, potang siratalog, may kayo mo muna tang isipan, tumakas na mo, makota na mo. Ala pong exempted kaniting lungkot ampong depression. At usually, ing expression na nitang lungkot, nung makananong sinabi na rin alagad, iya pa mo ing asahan ming magligtas ke kami, karing Romanong sasakop ke katamo. Iya pa mo ing kikilalanan ming Ginu at Diyos mi, kay ba't alaman pala, minsan niya mete, ala, sirano lub, tara, muli tanamo, tanam-tanang kamuti, ngara. Yari na yung ega na gano, so malungkot la, at may sira lalub. Ngayon kayo po, daratang mo naman kaya katamo niya, at makanyan mo naman yung sasabihan tamo. Yapa mo, ing isipan kong magtanggol ka na ako, asawa ke, kay ba't yapang mo muna magsisti ka na ako, masira ka lub. Balako mo kaluguran ke, yapa mo ingasahan kong magdepensa ka na ako, kagulot ko, yapang mo munang magsalita, laban ka na ako. Itang makanya, lulungkot tapot masisira talob. Yapa mo ing anak ko, asahan kong manatili ang tapat ka na ako, ngayon yapang mo munang lalaban ka na ako. O ring anak sabihan daw, yapa mo ing pengari ko, dapat pakiramdaman ako, ot na ko aintindihan. At mas kikeng ginuneng kay lulungkot tamo, bala ko mo ya ing Diyos ko, ya ing Ginu ko, parati kong mga di kayo, ot bala mo ya makirandam, bala mo ya makibat. Potang makanyan masisira talog, lulungkot tamo, at bisa tanang tumakas. Pero, nang milyari, ikit de at akilala de ing Ginu, may biyayan lalub pa si bayo, may sikan lalub pa si bayo, at may malagwalang may balik Jerusalem. Nang milyari, nang gewada rening adwang alagad. Ita po ing lawenta mo at pigunaman tamo, ngayon nga ba? Ado mong bagi, ing ikit kong gewada ring alagad, mumuna po ini. Anyang pepawagan ng Jesus, sundo na impamaglakad na, pinigil de. Yaman buri na nung lakwan, pinigil de. Tuki nakapake kami, mabibengi na, salangi ka, keni makyabe ka, kaya kami. Tuki nakapake kami. Bali po potang masisira talub. Eta agad sanang isipan ing tumakas at dumayo namo. Ali, tuknang ko sa guli, agkatye ing kakaluguran nyo o ring katubalay yun nung kanino ko masisiralob at misabi ko pa mo sa guli. Habi akong maghapunan ban misabi kong pasibayo. Mekad kay bat na nita, akit yu bakit makanya niya gagawan, akit yu bakit makanya niya prinsipyo, akit yu bakit makanya niya pepalto, and then aintindihan niya at mibalik ing pamiyabeyo ampong sika ng loob. Tuknang ko saguli, patuknangan niya ining kayabe yung eyo aintindihan, miluklukan kayo at misabi ko saguli. Makanyan deng akilala ing Ginu. Pe patuknangan de, may kiyabe karela at keng pamipagkwento da, akilala de ing Ginu, anya may biyayan lalub. Aga nakake po tatang ko kaniting pinandit. At andanan ko po kanyang mabiyay tatang ko, maralas eke kasundo, maralas eke aintindihan, maralas mua ko kaya. Kasi isipan ko, dapat makanyan gagawa na, yapa mo ing tatang ko, dapat makanyan gagawa na. Akakit ko kasi rin pengari ring kaklase ko, makanyan la ugali, ot makanyan itatang ko nga ako. Pari na ko po, eke pa aintindihan itatang ko. Mua ko kayo. Kanya pong minsan naisip ko, bayo kong pari kanita king baliti, sabi ko,
O ba't pakiyabaran kay itatang ko? Pagisabyan ko niya mo nga ko. So inagkat ke pong linwal itatang ko. Tanga ko tara, tukida ka supermarket, manyali kang gamit mo nga ko kaya. May biglaya po itatang ko. May nga ragulya mata. Balo ko nga na. Atin kawaring pera nga na. Balo na po kasi niya nga tsukubaliti, kumanyingil. Libre ko nga nega na gana. Kasal, binyag, intention, libre nga. Loko la ka man pera, ka man manyingil na. Ako bala nga lang. Tara, sagling ka ta, munta ka ta supermarket. So, tinukiya po, pig-drive kaya ka rin, at niya nga cheese supermarket nga kaya. Sige, kumakamas kinanong buri mo nga kaya. Akong taya nga mo. Tayda mo nga na, ng pera mo nga na, sige nga ako mga yan. At siguro po, marinay tata ko, kinanuwa yung Bear Brand, ang paborito ng gatas, ang popang peanut butter. Ado mo po. Hindi tak mo yan ako, kuman matinga ka niya na, loko, wala ka man pera nga na, tunay na yan. Alam niyang bayaran mi po, keng counter, linuwal ko rin pera ko. At yung pang 5 pesos papel kanita. 5 pesos, makabastala, makatali lamang goma. Anyang nikit no rin pera kung tatang ko, may ngaragulya mata. Trayda mo nga na, pera lang pisamban din nga na. Uno ko kuma nga ako, nung kayong pisamban nga ako, wala akong pera nga ako. So, mayara ko na po. Sabi, kaya ba't na po nito, miluklukan kami at may pagkwentuhan kami. Kasabi ke, itatang ko. And for the first time, at naku po kakuswelo anyang akaluklukan kay at akapagkwentuhan kay itatang ko. Ba itatang ko, kaganakana pala nga ako. Itatang ko, tinya palang lugod, ganako nga ako. Alam ko na mo po, mayaritang benging kabang may pagkwentuhan kami. At may balik po ing sigla ko kimbye. May balik ing relasyon ming tatang ko. May sigla kong pasibayo. May niwala kong pasibayo. Kaya, makanyan po may balik ing kasalpantayanan ring alagad. May kiluklukan lapakang Jesus at may kisabi. Ita mo man po potang masisira, talong potang lulungkot tamo. Ko agad dadabog, populayi. Agad yung makiluklukan. Pagsabihan nyo na, rin katubalayo, rin kakaluguran nyo. Man may balik, ing sigla, kimbye tamo. At subling mebye, kayabe, at kalupa ng Jesus. Kadwa po, anyang kasuludan bigla ding akilala i Jesus king pamamirasong tinape. Di hapansin, di kilala. Anyang may kiluklukan niya, anyang persuane ing tinapeng Jesus, bigla ding akilala. Ya pala i Jesus. Po ba, siguro ating yung style pamamirasong tinape ing Ginoo, natambing ding akilala. Siguro, yung ugali na ng Ginoo, ko na ng tinape, kay ba't sabsaban, ali po. Dati nang gagawan, kinuha ng tinape, pasalamat ya King Diyos, piraso at dinina na lapa, rening alagad na. Siguro, yung Ginoo mo, yung gagawang makanyan, anya bigla rin akilala yung Ginoo, keng simpleng paralan ng pamamirasong tinape. Anyang minuna, lubusan kakilala yung Diyos. Misyado lang matas panlalawe kay nga pong Ginoo. Yaing talapagligtas mi, yaing Ginoo mi, yaing Diyos mi, yaing Master mi. Makanyan, mo yung papangilala da kaya. At talagang kakilala, uling makanyan ng lawe da kaya. Akilala diya mong tutuya i Jesus, keng simple makataong dapat ning pamamirasong tinape. Ikay po kutanda kayo, limbawa. Talagang kakilala yo, ring asawa yo. Or kilala yo lamo ng manyad kong pera. O ring lawe yo keng asawa yo, metong yung maragulapitaka, nung nuka rin kukwa kayo, or mana ako kong pera, balangkay. Or talagang kilala yung asawa yo. O ring lawe yo keng asawa yo, metong yung yaya, utusan, gana-gana utos mo kaya, hanggang ayabot mo utos may pang pakwame kaya. O taisipan mo kaya, pamangilala mo kaya, metong iyang utosan, abayaran ing asawa mo. Or nanong laway yung karing anak yu. O talaway yung karing anak yu, kabuntok nung Rizal.
dapat honor roll na palagi, dapat matas na grade palagi, dapat tutukid ako keng stage para midinan medalya. Or makanano yung kilala, yung kaya katamong pisamban, anting metong mong mami relief goods, or makunano yung kakilala iamong iyo. Metong yung banal, anghel, na makabasag pinggan, mamindisyon mo, makanano yung kilala. Metong yung Diyos na pwedeng magkamali, anyang matas lalaw king Ginoo area kilala. Anyang ikit namo ing dapat ng makataong simple at konkretong pamamirasong tinapi kanita de akilala. Nung lawenyo ko po ngeni balang abak talagang iyo ko siguro akilala. Mandilig ko, makashort ko, makakay ko. Pero nung akit yo ko kanita iyo ko pa talagang akilala. Nung lonyo ring asawa yun, lonyo kitang simpleng gagawan da, makanano lang may kakapali buntok, makanano lang mga patudtud ng kasabi yun la, makanano lang pikunding anak yun, makanano yung masosora kaya kayo imayo, keng simpleng makataong dapat, konkretong dapat na makanyan, karinyo lang mo, talagang akilala king metong at metong. Minsan po ating kung kasabing politiko, baloy na po rin politiko, mapamola lang. Labing metong karing apulong sasabihan da, eto to, mapanako la, at amo agad isipan. Kanyang kasabi kaya po ining politiko ngayon tingin ko lang ko pa mo at may kirandam ko. At sinabi na hinanakit na kimbi. Ing lungkot panamdaman na. Taring tao, makanyan mo yung asahan na kaya. Tang frustration na. Itang daing na. Pekiramdaman kay anting tao. At kay ba't kaya pong pekiramdaman, karita ko abalo. Tao yan naman pala ini. At iyang panamdaman, ating sariling kailangan. Kilala ke, karetang simpleng lungkot na at daing kimbye. At pota pong akilala tayo ing metong at metong. Potang talagang akit tayo ing metong. Kareng simpleng gawain tamo, konkretong bagay gagawan tamo, anting ordinaryong tao. Kanita tayo pa lubusan akilala ing metong at metong. At pota pong talagang akit tayo at akilala tayong kaparatang tao. Maniwala ko, kanitaya mo pwedeng akit ing Ginoo. At andanan kayo po yung tauling linya keng Les Miserables, tang pelikulang ining bida, ba't ng taulingana, dinala niyang miyaliwang kasakitan, at layang uhusgan, patawaran na nga niya gana-gana, uli na nita, bandang tauling na to love someone is to see the face of God. Ing luguran me, ing kapara mo, wapin ing paralan, ban akit me, lupa ing Diyos. Kita mo man po, potan talagang intindihan tala, susopan tala, luluguran tala, ing metong at metong. Kanita tayo pa mo, pwedeng akit ing Ginoo. Amen? Amen. Tauli pong kwento. Yakman balong nung atin yung relasyon ini. Minsan po i-junior, waluneng banwa edad, 8 years old. May soraya kang mana, may dismayaya. Inggewa na, kinuha na nga ning malana, binalot na keng metong aulas, sinabit na keng metong stick, at may koya. No kamunta nga ng mana kaya,
Tumakas ko nga na. Sinawa na ako, kimpi bale-bale ngayon nga na. Masasora na ako, makalungkot nga na, makona ko nga na. Man binulad di man, pemuklat niya pang pasbol at linwalya junior. Imana binatili kayong pasbol, tahimik, manenaya. Kay bataling mapila na pinandit, after 30 minutes mo, may balik ya junior. Dadala na pa yung kargana. O, nga nang mana, o ba't may balik ka? Mga na, ala ko palang pamasahe. Manyad kong pamasahe. Pali po, kaya siguro magtampo tamo king Diyos. Kaya burita ng lakwan, manaliwang reliyon. Masora taki nga pong gino. Pero ikaw po migaga ka, emwaing Diyos, manayaya mo. Kaya tani kailangan ng pamasahe. Simple mo, yung pamagbalik lob, king Diyos. Laway nyo laring kapari yung tao, ituring nyo la anting simple, ordinaryong tao, at akit taya, king Ginoo. Amen. Talakatamo po at ipasyag ing katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko king Diyos, Ipamayupayan tutu, di na lang king banwatiatu, at kang Heso Kristo ang anak ng bugtong aginutamo, pengagliking upayan ng Espiritu Santo, may bayit ka Santa Maria ang Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at mikutkut. Tinipayo karing mete, king katlungaldo sinublia mebye, pepay tasyabanwo makalukluk wananing Diyos ipamayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum karing mabye ang pomenga mate, sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king bie alangangga. Amen. Idawon talangin ni king Ginong Diyos, ding dakaltang panalangin at kayaduhanan, at nga tamong sumabi kaya, Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Itangan po. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Tanggapan na sana ng Ginong Diyos, ing kapasalamatan da po, reng familia, Chito Between, Lilia Perez, Oscar at Vine, Zeta Sate, Lynn Itzuka, Natividad Alonso, Di Malanta Family, Jombi, Iris, Enzo Sagmit, Between Family, Narding and Persing Bautista, Glenmar and Evelyn Mendoza, Santiago and Celi Roque, Fidel Mendoza, Navarro, Manyalak, Marin Ocampo, Rodriguez Families, Romeo at Roa Manlutak, Jose Entes Roque, Jay Soriano, Irene Vitug, Marcelino Nulud, Manuel Liangco, Juanito David, Michael Liangco, Jaime David, Sherwin David, Romero and Dizon family, Santos and Gaza family, Richie and Leah Mendoza, Harold and Kenny Kayanan, Ampoy Ellen Perez. Pati tamuhan pong makatipon nga ni Ketty para karing familia tamo, ting sablatang anak, kaya beda po ring manalbe karing karelang pibale-bale nga ni kaurasan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Para kayong pamagdiwang da king karelang Kebaitan, di Benjamin Canasa, Marcelino Sahagon, Zita Between, Lolita Malyari, Lito Malyari, Nene Coronel, Rudy Sia, Sita Rodriguez, Luz Un Ocampo, Jet Hinco, Lina Velez, Isabel Gonzalez, Jonason Bartolo, Orlando Peña, Ampoy Lolita Malyari. Dagdagana sana ning Dios ing kekaba ning biera, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Para po king kayaduanan dari Marvin Sharon, Sylvia Dominguez,
Domingo, Teresa Roque, Ira Joan Between, John Benedict Between, Princess Serrano, Zara Nulud, Edwin Aguilar, Tony Razon, Prenser Roge Layug, Lay Ocampo, AC Soriano, Leander Andre Rabaro, Ariel and Lolet Malyari, Christine Joy Carlos, Edgar Pardo, Alvitug, Titus Parbo, Nelson Parbo, Apong Rusing Romero, Seisei Layug, Pedro Consolacion Angeles, Maricar Ocampo, ating sablang manyawad ka rin kaya katamong panalangin, lalong-lalo na po ring manalbe ka ring TV ra, ring karelang intention, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king lugod mo. Para po ka rin kapatid tamong masakit, lalong-lalo na Iaching Lai Salas, Marco Ezekiel, Ines Torres, Benedita Amante, Cirilio Cuenco, Joel Tubig, Joy Espino, Purificación Gozon, Bart Lim, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Bonifacio Malig, Beata Canonera, Vicente Ocampo, Maricor Between, Dennis Laureano, Kate Villa, Jesus Tayag, Francel Santiago, Tom Laksamana, Zita David, Ines Gozum, Heidi Robinson, Herona Gozum, Glenda Vitug, Francis Kembao, Romeo Cancio, Glenda Ocampo, Karen Avera, Patrick Lesperance, Joe Mariap, Alex Garcia, Lolita Tantenco, Ethan Cobb Santillana, Robert Alonso, Ronald Alonso, Lourdes Colala, Edward Sharon Manlutak, Itang Gaza, Lito Pintor, Rameses Rutao Sr., Vicente Ocampo, Marian Muchin, Alodia Sahagun, Joseph Gozum, at Orlando Colala. At ding sablang frontliners tamo, ding masakit na nurses, 10 doctors, huli na niting coronavirus, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king lugod mo. At para po king kapayapan, ding kapatid tamong miyang ubye, Modesta, Juan Leonida, Among Jess, Mariano, Isabel, Victoria, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Manuel, Raquel, Ruben, Francisco, Gloria, Meliton, Michael, Herman, Marcela, Maria Lidia, Demetrio, Esteban, Vitor, Filemon, Nerissa, Carlos, Escolastica, Nicolas, Aurelia, Benjamin, Victor, Francisco, Herminia, Guding, Luz, Shirley, Dr. Dennis, Francisca, Francisco, Josefina, Ligaya, Ramon, Tecla, Belen, Pedro, Florentino, Jesus, Conrado, Pasencia, Faustino, Teodora, Rafael, Jose, Engracia, Pablo, Agustin, Lorna, Ligaya, Manuel, Maria, Generosa, Nicolas, Corazon, Jerry, Pasencia, Miguel, Cora, John King, Pedro, Ruben, Maria, Julian, Jerome, Milagros, Ignacio, Perseveranda, Ruben, Lucina, Angela, Victor, Juana, Restituto, Jose, Pasencia, Marcelina, Edna, Miguel, Isaiah, Miguel, Luis, Nicole, Emerlin, Marifi, Elisa, Melchor, Lolita, Eraño, Elvira, Angelito, Antonio, Ampoy, Beatriz, ating sablang kapatid tamong miyang nabiye, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king lugod mo. Ini po anyadwan tala ding sarili tamong intention, kaya beda po ring dakala intention na mayayakit keng TV, panalangin da ring kapatid tamong manalbe kaniting live streaming, tahimik talang paramdam king Ginong Dios. O Diyos ay pami, ibuklat mo kay sana mata, ban akilala da ka karing kaparami, kapamilatan ng Hesu Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kay kapatid, maning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang may upayang totoo. Tanggapan sa ning Ginuy ting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kiyakatayang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting regalong iba't king kiyakang balayan. Ing maragulatulang pigkalub mo kaya kami, mirasana king kaganapanak karimbanwa, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. King Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya kan isipan niya at luguran ng Ginoo. isipan miyat Kasalamat kaluguran. aking Diyos sa Ginoo tamo. Iti karapat dapat kat matuli. Tunay pin karapat dapat at matulit ing pasalamatan da kamparati oy pa kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupurian da ka kayong mas maragul at tula kariting panahon ning pamanyubling mebe anyang i Kristo meging talapagligtas miya. Gewa na kaming anak na ning sala, ami bangon kimbayo at alanganggang biye. Uli na itiya, kambeda rin sa blangkording angeles, daralit ming kaya kang ligaya at ngamingan kakanta. O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Darawon mila kaya ka, dating tinapi ang pong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan, at daya, ing ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi kaya ka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na lang Jesus din kayong kakaluguran, king karelang tauling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay Bataning Hapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na,
Tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ting kanakong daya. Ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para karing sablang tao. Ban keta ni patawaran la ding kasalanan. Dapta niya iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo anya matulat ang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Alleluia, sinuli ang ete, alleluia, sinuli ang ete, alleluia, Ipa uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ning kang anak. Ginoo ala kang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila ding kaya kaming miyang ubye. Ganakan mo lang ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano no ka rin lapaman at ding sablang tao kayong mabilog ayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, pot ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenet kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang Kini punting metong familia, abi-abi tamong may panalangin king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Itangan po, Ipapi at Yubanwa, samanya lagi datangke kami pangarimu pamituan darimu keti suri pantibanwa keti suri pantibanwa tingkakanan mi kingal doldo ibemu kingal dongeni Ati patawag mo, isa lang ikeka, ati ipamanawapi. Karing mikasawag kaya kami, remo kay maisawal kintukso. Tunay ikapos, imaron, ikami. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mo pagkalubing kapayapan king panahon mi, man king kasaw paning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, nating kayupayan, nating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo.
Emo sa babalik nan din kaya kaming kasalanan. Nung nailawan mo yung kasalpantayanan ng kaya ka iglesia at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen. King kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kaya kan timurin. Matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo King metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ningyatu, mapalad tami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yakas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Mapinan mo pong kapabaluan. So pag nakano po ning kaya katamong munisipyo, balang Domingo,
total lockdown kiti po king guagua. At daratang la po ring fiesta tamo ka ring baryo, panupaya yu po, uli na niting sitwasyon, maka-lockdown tamo, ala pa mo pong fiesta alang nobenaryo. Pero magmisa ko po para karing baryong magfiesta, magumpisa po ngening daratang a Miyerkules. Aldoldo na po ing misa. Miyerkules hanggang Sabado, balang alas 6 ning bengi, panga Domingo, alas 7 ning abak ing misa. Dito mo po ring misa, kung magmisa ka ring baryo, waling masakit po yung mag-distancing ka rin, so kenina mo po pisamban ing misa tamo. Aldoldo, manibat April 29 or Miyerkules adaratang balang alas 6 timbenge. Dito pong misa para ka rin lang baryong makatuki na magfiesta ing San Miguel, Mumunandili, San Agustin, Santa Ursula, ampong San Juan Nepo. Hanggang May 16 niya po ing Fiesta San Juan Nepo, panupayada, ko pa rin po magmisa ka rin. Ang uling gasabihan ng agamong May 15 ing lockdown. Po maniwala ka nita. Palagi ako hanggang malift data, tuloy pa rin kaya katamong new normal ausanda, baka face mask pa rin, atin pa rin distancing. So, mag-umpisa po Miyerkules, April 29, aldoldoing misa, kaya tipisamban tamo. Kay ba't po, detang bisa pang binhi, para itanam da karing pibale-baleyo, hanggang ken mo pong paso. May mayor pong mapilan pang binhi, ing kaya katamong mayor, Mayor Dante, pwede ko pong manyad kang Edmond, kaya nipisamban, okra, ampong pechay lapo. Pakikwayo po, anyay talitrot, nyo la kabang daragul la, potang memo nga la, di na nyo ko karimbungad ha. Alibiro mo po. Litratuan nyo la bang kanita, pasalamatan tala po, reng memye binhi. Yamong ed, ampo reng kayabena, king organization ng among ed. Kay ba't po, tuloy po ing katamong pamamye relief. Pasensya na ko po, yami tuloy ngeni, ulimpin lockdown tamo. So bukas po ing pamamye tamong relief. Ausan ko po renggang chapel coordinators deng bayo, pati po reng kamadero, nung pwede la pong muntakeni bukas para kuwananda ing relief, magumpisa pong alas 7 ning abak. Midi na langan po renggang baryo, pati riking gawad kalinga, at deng keniking Villa Santiago. So kabang tatanggapan tala po ring relief, kabang mabiyat ang relief, sana po iyo kalinuan panalangin, deng dakal tamong anonymous benefactors, at no po karakal, kaya betala keti elaman aliwa, elabisang pakilala, karela po manibatan, hinggang pamiyat tamong relief. Panalangin niyo po, at dakal po salamat, karing anonymous benefactors tamo, sana bendisyonan ako ng Diyos, at ing kaya kong familia, at pasulungan pa ing kabiyayan niyo. Bala ko po napon salita ng abyas, uling alata ng pamye. Isipan ko pa mo po, dintang nanonan naman, ding mapilan na sakong bigas, sakong abyas, metong kilo, may git 60, may git 80, atina naman po. So, kay ba't na po ning bukas, asahan nyo atintana naman pong pamye relief, uli na ning ganakhan ning Diyos, at ganakada po ring kakaluguran at kabaryo tam. Dakal pong salamat karing anonymous benefactors tam. At pasalamatan ko lang naman po ring Thursday group, hanggang Thursday na po, Sabado, dintang la pong miglinis ketiking pisamban mo, may gobra lang kawakawani. Dakal po salamat karela, at dakal mo naman po salamat karing dalakitan, na sinaw po ka na kung mig-ayos, miglinis, kening garden tamo po, anya at ne kanawang lalon ngeni, ining gulot tamo. So dakal pong salamat karing Thursday group, nang iniawsan ko ng Saturday group, ang po karing masipag at dalakitan. Salamat po kay kayuan. Nung panintunan niya po yung pisamban, no, karing yan ang gagawa na, at siya po karing taong makanini. At siya po karing miyaliwang organisasyon, karing babye relief, karing mamye relief,
At suya karing sisimba karing pibale-baleda. King makaniniya po mabye, iniing ba yung normal na ausan tamo po. Mabye yung ginu, busal tamuan at kekatamuan. So dakal pong salamat kaya kayungan. Talakad ta po para king tauling panalangin. Para po karing dakal tamong intention. Para karing dakal tamong daing at pakisabi king Diyos. Para karing dakal dang panalangin, ding televiewers tamo. Ding tutugiking kaya katamong live streaming. Anyo duwan tamo, ing mamilatan niya, ing malugod tamong indo. Para karing panalangin tamo. Bapong Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras, ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. ating Ginoo manatilia kaya kayungan, At kaya ka, demurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos ating kekong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ini po ing simple tamong assignment. Nga tsyo keng pibale-bale, kaya beyoreng familiayo. Siguro po walang social distancing kaya kayong mifa-familia. Ala naman maki-coronavirus kaya kayo, biya kayo king metong akubo. So ini po yung assignment tamo, nganing bengi, maski nganing mo pong bengi. Panikwanan yung ikong mifa-familia. Matudtud kayo king metong mong kwartong abe-abe. Kita mo po, dakal pong salamat kaya kayo. Ing misa tamo midawune, pumaya kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat King Diyos. May payabak po, dakal po salamat kay kaya kong pamanagon. Mimingat ko po atang muli kayo. Good morning po. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, e uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal ay Eucharistia, e nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mitnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sa puniti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pa sa keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula, at kagalakang alanganga, kambeding kaya kang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.